Mae'r sŵn ym mhabell y cyffyle wedi codi wrth i ni wylio'r adran y Cobiau Cymreig. Y heledd, mae yna dipyn bach o gyffro wedi bod yma. Oes, maen nhw wedi bod yn llafar iawn, yn dyn nhw. Maen nhw wedi bod yn amlwg, yn gefnogol ac yn dangos bod nhw'n falch i gefnogi hefyd. A mae hwnna fi'n credu yn ychwanegu at y naws. Yndi, wrth gwrs, 8 fan hyn wedi dod nôl i gystadlu y cyntaf ail o'r 4 dosbarth. Ac dwi'n meddwl bod hyn yn eitha agored, Heledd. O beth yw i'n ddeall ac o beth yw i'n gweld allai fynd unrhyw le yn gall, achos mae'r safon yn amlwg, a pan y ti'n gweld ochr yn ochr a'i gilydd, mae'r pŵl yn mynd yn llai ac yn fwy safonol bron y bod, ac ti'n gweld y goreion dros ysad i gilydd. Mae'n rhaid dweud bod y beirniad Daniel Morgan sydd ar y sgrin o'n blaenau ni wedi cael anifeiliaid o ansawdd dda. Mae wedi gallu ffindio anifeiliaid ei teip o yma, ond fo sy'n cael penderfynu pwy fydd yn mynd ar prif wobr a'r gil wobr yn adran y Cobiau Cymreig. Oedd e'n sôn bod e yn wylo'n benodol am ben pert yn dod, oedd eisiau'r patrwm ne, ond y cryfder arferol yn y ceffyl ei hunan. Dyn ni yn tueddol o cysylltu brydfa parc gyda anifeiliaid a lot o quality o ansawdd dda. Ydy'r pen pert wedyn ni yn dod achos mae tipyn bach o wad yr A pan i ti'n mynd yn ôl? Yn ôl falle dylanwad yr Arab yn hanesyddol a lot o ceffylau sydd wedi cael yn amlwg yn ôl, mae pedigrees lot o'r ceffylau sylfaenol ddim yn gwaed pyr Cymreig. Mae yna wastad rhyw cymysgedd o ceffylau trwm neu'r hackneys neu'r Arabs yn dod trwodd, a dyna sydd wedi sicrhau bod gyda ni bryd mor arbennig sydd gyda ni heddiw. Iawn. Mae Daniel yn mynd lan a lawr y linell. Ti'n gwybod le fi'n mynd? Achos mae'n neis cael rhyw fath o fuddsoddiad personol mewn i'r gystadleuaeth. Le ti'n mynd ar mynd? Y boles blwydd wyt ti'n gweud, ie? Dewn ni gael gweld os yw Daniel yn cysylltu gyda ti. Pwy fydd pencampwr yr adran da? Cywir? Yndo, yn cywir. I ti ar dan dros y ddeuddydd diwetha me. Llon gyfarchiadau mawr iawn. A'r gil wobr yn mynd i'r ebol blwydd Danaway Alessandro. A dyna ni, cyfle i gael gweld nhw i gyd, ond yn fuddigol coedwig ddi Princess Rosia. Gneiddo. Yes, James a Gareth Lapping yn dangos. Gwrs Gareth Lapping a'i partner a'i wraig o erbyn hyn, Kerry Lapping, yn ei job dda yn cynhyrchu'r ceffylau yma. A ti'n gweld yr ansawdd ar graen sydd ar yr ebolis yma. Ti'n gweld yr union fashion job maen nhw'n gwneud. A mae hon yn eiliad hyfryd yn dweud pan mae'n cael y cyfle i ymlacio, i gael sgwrs wedyn ni gyda'r beirniad. Mae'n hynod braf. Dyma ni yr ebol blwydd yn y cefndir yr un melyn, Sam Atrell gyda Danaway Alessandro. Ac unwaith eto, dechrau ar ei taith mae'r rhain, dechrau stori all fod o lwyddiant ysgubol. Mae hwnna'n rhoi yw naws arbennig i'r holl ddigwyddiad yma, dwi'n meddwl. A hwb a hyder iddyn nhw hefyd. Yndi, yn bendant ac i arddangoswyr, mae'n adeg cyffroes iddyn nhw i feddwl, wel, beth sy'n o'n blaenau ni. Ie, a'r rheini o gwmpas y dorf i hunain, allan nhw wastad dweud, wel, wy'n cofio yr ebol yna yn ennill. Yn bendant. Cofio'r ebol blwydd, a ti mae'n siŵr wedi cael sawl pryfed fel o edrych nôl. O, do, ni ond ydych chi'n gweld rhai sydd wedi ddanes fan hyn yn mynd mlaen i wneud yn dda. Yma yn y sioe, y pêl-droed, y cwpan y byd o y byd ceffylau yma yn Llanelwydd. Reserve today going to Samuel Atrell with exhibit 2503, Danaway Alessandro.
I don't know whether that screaming was just Kerry, I think. I think so. Well, Gareth, what a result. Oh, it's unbelievable. I can't believe it, I'll be honest. I'm lost for words. And I think you were nervous about bringing her in the first place. That's right, yeah, definite. And I'm just elated for all the hard work that I've gone in. I will admit it was my wife that put the hard work in, but... Well, to be honest, I was just saying then, when there was a massive scream and a bit of a shout from down behind us, and we thought, God, there must be a busload in here, but I think it was actually Kerry. Yeah, I think it was, yeah. Like, I'll be honest, she got a blooming mouth on her, she has, to be honest. But, we'll keep that between us, right? Right. Well, she looks $1 million. Congratulations. Thank you very much. No worries, Thank well you. done. Quote of the day. Felly, diolch yn fawr iawn. Dyma un sydd wedi wneud ei waith yn ardderchog. Y Gareth Lapping yn dangos coedwig ddi Princess Rosia. Yr eboles flwydd ddath yn fuddigol ac enillodd Pencampwriaeth yr adran dy. Llongyfarchiadau gwresog iddyn nhw gyd. Gai gymeryd cyfle yma I ddiolch i'r beirniad. Can I thank our judge, our Section D judge, Mr Daniel Morgan, for his work here this afternoon. Gobeithio wir fod chi wedi mwynhau yn ein cwmni ni. A diolch I chi am eich gwaith.